Новофоминскиге киржип турган бистиң мөгевис, хостуг хүреш мөгези, Россияга чемпионнаан-дыр. Ол финалга Дагестан таваржып келген, 10 оорга тиилеп алган. Ам Россияның адын камгалап, улаштыр хүрежир. А кайы хоорайга боор ийик? Ам кайы боор ийик? Кайы? Альтернативный игры бо. Кайы хоорайга боор ийик? Кайы хоорай? Уфага. Уфага да. О. Аха. Россияның адын камгалап киржир кижи-дир. Мөгевис, адыңар кым дээр ийик? Сат Эккер. А, Сат Эккер дээр кижи-дир. Ютубтан чеде көрүп көрүңер, хүрежин, финалга 10 оорга тиилеп алган-дыр Дагестан. Аха. А ол бөгүн шаңнал болуп турар ийик бе, дем ол чөнүң ол Чечен-оолга, Чечен-оол Монгушка тураскааткан хүрешке чүвелер болуп турган, ол шаңналдар болуп турган. Аарта шаңнал тывыскан-дыр ол суурнуң талазындан. База четтиргенин илередип, өөрүп четтирип турар ийик-дир. Ол дыка элээдилер аразынга хүреш болуп турган. Аңаа таварыштыр база мактап, алгап-мактап турган. Суурнуң улустары четтиргенин, суурнуң улустары, кожуун улустары мактап, шаңнап турган.